Bruce Lee? Ihi, azul fell-awen, akka tettwalim ssirk-agi, ɣef wacu ara nesḥissef aṭas, aṭas, d lewhayem, d lewhayem n Ṛebbi, d ayen akka yessewhamen allaɣ n umdan. Limer d abaḍ akkagi n les écrivains meqqren, neɣ d abaḍ n les chercheurs, neɣ d abaḍ akkagi i yesɛan, yani, tamussni tameqqrant deg wallaɣ-is, un physicien, un philosophe, un sociologue, un psychologue, i yellan c'est un professeur ameqqran di ddunit, i d-iruḥen ar Lezzayer akkagi, ur tettafeḍ ara annect-agi n teɣratin, annect-agi n lhul, annect-agi n lpublik, annect-agi n lɛibad ḍewren-as. Imi d amdan ur nesɛi ḥetta d wacu ara d ay-d-yefk d tamussni, yeffeɣ-d akk wegdud, tabaɛit akk deffir, ttazzalen akk ɣer ɣur-s, am akken-nni d lḥaǧa akkagi meqqren i d-yusan ar tmurt. Dagi kan ad teḥṣuḍ belli agdud-nneɣ yewwi-t wasif. Agdud-nneɣ d agdud, d lmuḥal ad yaki, d lmuḥal ad yaẓ ar zdat. Dagi, dayen fecleɣ, tura akkagi dayen fecleɣ, qeḍɛeɣ layas belli nekkni ass azekka ad nuɣal d agdud yettaẓen ar zdat, yettxemmim akken iwata lḥal, d agdud ara yeffɣen ar tafat. Akka, asmi tamussni tuɣal ar deffir, tiɛuggent-agi, tibbuhelt-agi, tuẓ ar zdat, tuɣal fkan-as azal d ameqqran, tebbucceɛ, tuli. Iẓra akka ad aɣ-teḍru. Akka. Tanemmirt-nwen.